Pheba tini kaisa asomsa o live ma phamen kaisa reason tongo abo hangka mo hai buku khorosano buku khoroksa bo belai ke chuba mung nangi tongkha bono chuba nani bagi nai tini no live phamung sapung tini samung tango means ani je official samung tini khumlung tangno kotor thangka tayar kebangmani samung khumlung je tongman abo no samung khlaibai thasing no phai tukui paidrop an kaisa allergy tongo mokolo tina mokol kesak hanbagi kabangku borno sayar wasugo hanbagi mas segang no saimare khaje ang tukui paidrop tukuma log ke ani mokol kisa kesak ngi allergy sapsa tongo kokre ang jora kabang tonglak laibo tinin all live ma phamen ke buko khoroksa bini kami hingkang ke sini khwai amsaini buko ilaru Debbarma bo salkuduk ma rominai kaisa saksaya bagi bo tau thongarok kalaijak bini belai keno kebang mu phaijak bisma kaisa tandani bini hingkang thangka bini mung ilaru Debbarma kami hingkang ke Wadalong bari post office hingke Ramdoyal bari Kollanpur PS ni ang bini mung sapiro ilaru Debbarma kami Wadalong bari post office Ramdoyal Kollanpur ni khwai amchani jeng kebang mano Facebook logo haya keba YouTube logo sungnugo kebang ma subamung saninai sini bubagrano haya keba sini tabu tipramo thani adong rokno subamung san horo au borokno chubai mankha hanke to belai no kaham ko pheba tabu chini bubagra bo belai no bo tau samung paile horle angni tongman jora tai bini sakbo belai hamya tai sing jotono chini edisi hapang hande jotono sing mansa chubawi tongo chubawi thangnai pheba jot bebak thayono jeng bubagra no kisa langla rekhe belai chao bebak thani wono sing bubagra no phasing no sing dagre ro horke to engya ang sanana ko obahaise nung ang bo sini dofano hamjago hanbagis nung ang bo kisa subana ni baginai segangi phagya hanki belai kheno hamnai tai chubai butong ang chubaya hani samani okogya kabang ma borok baksaka ba mung no hui toninai chubawo baksaka ba sakbaithang thangi chubayo baksaka ba direct bini keboni account je hamya ba chuba mung sanai bini account thanginai direct account ra dairo hol chubawo kebo khwa nukjago kebo nukjagya hapang ni bising tebo kabang ma borok no chubawo bubagra to chubawo ang sanana emake sing phadi tini obuku ilura Debbarma no sing kisa bini chaya jorawo bo thongaro kalaijak hanbai bini o chaya jorawo phadi sing bono kisa khabai khubai jotno na ang koijawo sing bono kisa chuba laijawo no boni se sikang bo srang satiwo tui bo lukurok no sakha koikha haipan bo ano personally bo angbai bo contact khlaike tai bo personally sawo je tapsujara mungsa chuba mumanya kho hanbagi ang jotto tiprasa jotto lukurok khaka ham takhuk tai bukhuk sono koinene musungo phaide sing bukhuk ilura Debbarma no chuba lainang bini link je chuba bini details yok na khakano ano singi mano bini bank details manka ang Facebook o ri nai bini bank details tai bini likumaro ang ri nai ke ang sakbaithang bo bono busuk chubai man nai ne tai sini edisi hapangni engibo bono busujo tui chubai mano ang abono bo sakbaithang no ang chaitok nai tamni hinba hangke tabu bini je bo amchaini aro ni subjournal
dong abono gasai claimant bising tike aroni subjournal ni chairman no bo ang koinai bo sakbai thang bo kisa subathang bini sin hapang ni bising ti busuk subai me tai chini je khaka ham lukurok ayang amchani borok temung no o ani Facebook live no nai tongke ebake amchani lukurok norok saimen tongke eba tabung no khana kan ke kisa pon thangi chuba jabadi thangi chubai maya phono kisisa bini bank account ni bising ti pon bono rang blok kisa dawai chubadi tai borom gnang sini sports minister borom gnang Takhuk Debbarma bonobo ang koinai tamnin ba ayang khoi amchani klayo bo tai sini Chittaranjan Debbarma bonobo ang koinai tangi ang sakbaitong tangi borno sanai je bono kisa chuba mongrenan bagi sini obukuno bo balai kino bini langma derawe bo klaijak tai bono chubanan bagi ge haina hai joto takhuk bukhuk amani babani soman ani saksala ani kiching mare sono ang koi sajawa pharising kini obukhuk no kisa chuba laijawana bukhuk ni bum ang haina hai safiro bukhuk ni mungke ilaru Debbarma wadalong badi Kollanpurni khwai bono sang kisa chuba laina ani all live je nai tang ro takhuk bukhuk no koinai please noro bono chubai ma kempelai khena ha haina hai joto no khul menai ani all live no